Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалласа Шупашкар хулинчи 52-мӗш ача пахчинче «Илемлен Чӑваш ҫӗршывӗ» фестиваль иртрӗ. Шӑпӑрлансем чӑваш ҫӗрне мухтаса илемлӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарчӗҫ, халӑх историйӗпе паллашрӗҫ, хӑйсен аллисемпе юбилей медалӗсем ӑсталарӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах тӗнчи. Ҫак каларӑша 52-мӗш ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем халех чухлаҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ-кӗвве чунпа туйма, тыткӑнлакан хусканусемпе чӑвашлӑх тӗнчине тишкерме вӗсене мӗн ачаранах хӑнӑхтараҫҫӗ. Илӗртӳллӗ чӑваш тумтирне тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем илем чуна ҫӗклентерекен, хавхалантаракан, кӑмӑла уҫакан, чӗрене тыткӑнлакан туйӑм пулнине чухлани тӳрех курӑнать. Фестивале ачасем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне ӑсталӑх класӗсем те вӗсен тавракурӑмне аталантарма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пачӗҫ. Пӗри сӑрларӗ, тепри хулари чи паллӑ ҫуртсене сӑнарласа пачӗ. Хӑшӗсем вара чӑваш ҫӗрне саламласа юбилей медалӗ те ӑсталарӗҫ.